Basilika, een vun de Grënn, deen d'ganz Joer iwwer vill Leit unzéit, well ënnert anerem den hellege Willibrord hei begruewe läit. Och de Camping ass eng beléift Plaz fir vill Touristen. Ob beim Pavillon oder bäi der Sauer, am Park fënnt jidderee seng Plaz fir kënnen ze entspanen. Neierdéngs steet Iechternach och um Programm vu villen Orchesteren, Theatergruppen a Komiker, an dat am wonnerschéinen Trifolion. D'Maartplaz ass nach ëmmer vu villen ale Gebaier wéi dem Dënzelt oder der Gemeng gekennzeechent. Hei fënnt een och vill Terrassen, wou een gemittlech säi Patt drénke kann. D'Foussgängerzon bitt ee grousse Choix u Restauranten a Geschäfter, wou fir all Goût eppes derbäi ass. Fir geschichtlech interesséiert Leit ass déi al Réimervilla um Séi mat Sécherheet och en Highlight. Zumools déi jonk Generatioune wäerte Gefalen un der neier Jugendherberg fannen, déi vill flott Aktivitéite ronderëm de Séi zur Verfügung stellt.